Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Entertainment. Añí Alhamdu Shorif Hussain, onorár muntu. Aziya bout din baade uggúa fonnar lesson loi házir óiyi. Onoráttun faida óibo buli acá gorír. Onorá meherbani gorí skip no gorí video first to last sai zaiba. Toi baade kessú onorá ibrot hásil gorí faribá, kessú onorá fonna hásil gorí faribá, yar baade yó kessú knowledge faiba. Tóile age añí onoráre foila cúrut ekkán jinis dahái. E kitab onorá dehóra. E kitab onoráre ehón añí promotion gorí dé no, ibá añí foribálla ainní dé, mani añárálla benefit óibo, bála óibo. En hoiyóre, toi nizottú foitto mone hoór bar, tóile e kitab óle añí, mani kitab order gorí ainní. Toi añí saiyí, saiyóre bála faiyí ene, e dhoilla mikká. Te héçe e hát gana word, kessú kessú fura mura, añáttun ulda fula mikká laiggé. Ibá añí kutulite forai zaile, ze durma ulda fula lottai, e durma onoráre yián dahái diyum, kintu añí aini diba 2-3 din age. Toi 2-3 din age sailam de ela, diyan ekkán zagar mazé, kessú word ulda fula mikká laiggé. Ói zagói golti, kintu zettór teacher óibo goi golti hodin ói táke. Te zikká bok, ene kitab thík asé dhoilla mikká. Tóile añí eçe górot nize foribálla yó ainní ba, tóile onoráre yó, mani, eddin uggúa uggúa sebek di faille añára Rohingya koumolla, zedún ar Malaysia aiccé. Te Malaysia aiccé de hínottún malai hotá zorurot, zin noiya aiccé hínottún. Te ar zin furan óile yó zinottún ar leká cíkito mone hoór, leká yó hotá fuáñre. Te hénot dóile onek kitab follow goille, añí video zin daháir, hín onorá follow goille, te English or mazé yó ki hoó, malai mazé ki hoó, zuban ó zaniba, bade lekár mazé ó zaniba. Tóile zin onorá sodda asé, híne cúndor gorí saiba buli acá gorí, ar zeddur fare eddur share goriba buli acá gorí, video in añárar zatilla faida ófan. Tóile añí hotá no barai, onoráre añí lesson no buzái di. Tóile onoráre, yián to onorá kiyal goron ze foila cúrut añí lesson 1 hoi di, ibe yián añí lekí di astara. Tóile kiyólla hoile lesson 1, lesson 2, endilla endilla gorí añí kitabor mazé zetuwa lesson gorí fari, etuwar mazé fura di fari banir ziya. Onorá buzí farban. Tóile yar bade onorá yián to dehóra siri 1. Siri hoódde yián malai hotá. Añí 1 hoi di yián to hotá English ot. Siri satu. Endilla, endilla ariya. Siri satu. Mane siri satu mane list ek en hoódde hoódde. Hotá buzó né ziya? Tóile eçe añára dehón ze, English or mazé word list, bade equal to dehór, bade daftar kata. E daidduwa dehór de ze, e diniwanore equal to en hoó. Hotá buzó né ze? Tóile word list óilde yián English or mazé. Daftar kata mani yián malai hotá. To añárar hotá óilde, onorá yián to dehón ze, endilla ibá uggúa word, ibá uggúa word, ibá uggúa word, ibá uggúa word, ibá uggúa word. Mani, ek bunda, dui bunda, tin bunda, endilla hoóde, mani, ek kada diyan hoóde, endilla ariya. Tóile e word inor list en hoóde, hotá buzó né? English or mazé word list, tóile e malai hotár mazé daftar kata. Hotá buzó né ze? Yar bade yián to hoóde bahasa Inggris, bahasa Inggris. Yián ziyan hoiya bahasa Inggris, yián hoóde malai hotá. Hotá buzó né? Malai hotár mazé English ore Inggris en hoó. Bahasa mani óilde malai hotá. Hotá buzó né? Toi languages, language óile English hotá buzó. Tala yián bahasa Inggris mani óilde malai hotá. Mani English báca en hoódde. Bahasa Inggris en hoódde, English báca en hoódde. Toi yar bade bahasa Malaysia. Bahasa Malaysia. En hoódde mani bahasa óilde Malaysiar. En hoódde ze. Hotá buzó né ze? Yar bade entu añí serial number diya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En hoi serial number di. In kiyólla di de, to onoráre howa word daháir, in añí entu zodi ek tulite endilla lekí di zai, to onorá buzí fariba howa word yad óiye, ar añí buzí fariyum howa word añí dahái, en hoiyóre. Hotá buzó né ze? Tóile foila cúrut number 1, afternoon. English or mazé afternoon, tóile equal to, dairi inor mani óilde equal to, equal to mani fuainna. Yián loi, yián loi ek mani de de, ek dhoilla hoódde. Hotá buzó né ze? Tóile tengah hari. Tengah hari mani, English or mazé afternoon hoiye, tóile malai hotár mazé tengah hari hoiye. To añárar hotá tóile adá din uggúa no hoi, adá din, duñjja adá din, endilla no hoiya, híba. Yar bade number 2. Number 2 mazé, English or mazé and, bade equal to. Equal to mani onorá yián, yián onorá mone rakíba, equal to mani, illa daidduwa mani, e daidduware equal to hoó. Equal to mani ek dhoilla, yiánor mani loi yiánor mani loi ek dhoilla. Hotá buzó né ze? Tóile dan. Dan mani, Molai hotár mazé dan, Inglicor mazé and. Añára Rohingya hotár mazé óilde baade. Baade hoilé, aññí baade aiyé, loiyé aiyé. Aññí loi, tuñí loi. Aññí uddúa, tuñí uddúa. Éilla ekkán, yián baade uán. Éilla ekkán hotá hoóde, ei yiánor mazé góle de and. Inglicor mazé and gólibo, Molai hotár mazé dan gólibo. Hotá buijjó né? Yar baade nombor 3, nombor 3 mazé evening. Evening hoóde háñzinna. Inglicor mazé evening equal to Molai hotár mazé petang. Molai hotár mazé petang, Inglicor mazé evening. Háñzinna. Háñzinna hoilé endilla hoiba. Yar baade nombor 4. Nombor 4 mazé Inglicor mazé fine. Baade equal to Molai hotár mazé hoóde bái, halus, elo, endilla endilla. Aró diyan mani asé, hín aññí no di, eçé whiteboard or mazé no eçé. Hotá buijjó né? Tóile hín onora faiba ei oinno halotor mazé. Tóile aññí yián buzái di. Te fine, fine hoilé onora beci bák maincé zaniba, fine mani gom, bála, yiánor buzá de, hotá buijjó né? Inglicor mazé fine, te Molai hotár mazé bái, bála así, gom así, tui gom asós né, gom así. Ódde mani tui bála asós né, bála así, endilla hoóde yián. Bái hoó, bái hoilé gom así. Halus hoilé abar teltella, norom sorom, endilla ar buzá. Hotá buijjó né? Molai hotár mazé. Kintu Inglicor mazé ekkán buzáiye, ekkán fine, fine or mani Molai hotár mazé hokkán asé endilla buzáiye diye. Bái aiyé mani bála, gom, yiáno aiyé, halus, norom sorom, buijjó né? Tóile héndilla ekké aiyé, baade elo, elo mani yó baade bála. Hotá buijjó né? Tóile beci bák bái ar de elo estemal goré. Tóile gom asós né hoilé, yiánor mazé bái en hoó ba elo en hoó. Elo hom hoó ba bái. Notóba bái juga, juga gua asé. Mani yián hotát hotát hoóde yián onora buzí zaiba goi. Tóile fine, fine, Inglicor mazé fine, tóile Molai hotár mazé bái, halus, elo. Te onora iín buijjó buli acá gorí. Yar baade nombor 5. Nombor 5 or mazé he, Inglicor mazé he, he, tóile equal to Molai hotár mazé dhiya. Tóile yián ekkán diye diya, guáñgor bútore lelakki. Hotá buijjó né? He, he mani óilde híte. Inglicor mazé he, añárar hotár mazé óilde híte. Te Molai hotár mazé dhiya. Híte hoilé dhiya hoibo de. Hotá buijjó né? Tóile lelakki. Kiyór buzá hoilé lelakki mani morotfuain. Morotfuainor buzá hoóde dhiya. Hotá buijjó né? Yián buijjó buli acá gorí. Baade nombor 6. Nombor 6 or mazé how. Inglicor mazé hoóde how. Baade equal to Molai hotár mazé hoóde bagaimana. Bagaimana. Te abar how or mani macam mana yó. Macam mana. Macam mana yián aññí lekí no di. Yián kitabot no leké. Íba kitab ola leké de bagaimana. Hotá buijjó né? Tóile how mani hondilla. Bagaimana. En hoi diya. Hotá buijjó né? Bagaimana yó hoi fariba, macam mana yó hoi fariba, hondilla. Ba apa macam, ba hondilla. Hotá buijjó né? Te how or mani re, te Molai hotár mazé hondilla gorí hoi fariba. Kintu íba ye sazi, mani, íba leká mutabe, bagaimana, endilla lekké. Hotá buijjó buli acá gorí yiáno, mani, ar ba Rohingya hotát hondilla. Hotá buijjó né? Tóile yar baade nombor 7 or mazé I. Te Inglicor mazé I, tóile equal to, te Molai hotár mazé saya aku. Tóile I or mani óilde añára Rohingya hotár mazé aññí. Tóile equal to dhoilla óilde ki? Molai hotár mazé saya, saya mani óilde aññí. Ódode, buijjó né? Aku mani yó aññí. Buijjó né? Hodune baiththá hotár mazé ku en hoó. Hotá buijjó né? Saya, aku, ku, endilla gorí hoó buli diri diya. Te beci bák saya de aku endilla hoó. Hotá buijjó né? Tóile I or mani Molai hotár mazé saya aku. Mani aññí. Tóile aziyar lesson 1 onoráre dahái. Tóile sar mettún endilla lesson 1, 2, 3 endilla zeddúr serial gorí onoráre dahái zaibálla acá gorír. Onorá yó cúndor gorí ki hoóde diyan diyóre fottík gua sebok first to last saiba buli acá gorír. Ar añára Rohingya bái boin foijjonto share goríba buli acá gorír. E kitab fua aní de aññí nize foribálla, onoráre yó aññí zeddúr zani, zeddúr buzí, eddúr onorár hañsé yó share goríbolla. Añáttu yó faida ók, onoráttu yó faida ók, en hoiyóre. Te eddúr loi buijjó buli acá gorí, honó golti óile onorá comment gorí, añáre comment gorí diba, zeni yián golti no buzíba. Kiyá teacher ottu dua golti ói zagói bobiccotor mazé. Tóile eddúr loi buijjó buli acá gorí, rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. See you in the next video.